Setór edukasaun sai primeiru prioridade, tanba labarik barak sei hamrook ba edukasaun, no segundu prioridade mak área saúde, tanba povu presiza asisténsia saúde ne'ebé di'ak. Kestaun ne'e fó sai husi oradór prinsipál ba programa kolókiu ne'ebé hala'o iha Universidade Dili, Mari bin Namudi Alkatiri, ba jornalista Tersa ne'e. Nia dehan ho difikuldade oioin, reabilita 800 eskola iha Timor-Leste, konstrusaun foun 150 eskola, labarik barak hamrook ba edukasaun. Nune'e mós Reitór UNDIL José Agostinho Belo hateten, setór edukasaun importante iha rai ida-ne'e, tanba edukasaun mak sai fatór determinante ba dezenvolvimentu nasaun. Iha fatin hanesan, Elder Magno hanesan estudante UNDIL Fakuldade Ekonomia nafatin kestiona problema iha setór edukasaun. Jacinta Siqueira, STL News.